Seuteulah Nabi Isa geupoh dajeue, óh lheueh nyan Nabi Isa beserta Imam Mahdi dan beserta sahabat yang ada pada waktu itu, nyoe óh watée ka mata uroe ineuk teubiet barat, nyan ka detik-detik terakhir dunia ini akan dihancurkan. Lheueh treun dajeue, trok dajeue bak Masjid Palestina, suboh 15 minét sigohlom trok dajeue geutreun Nabi Isa, geujak intat lé Jibril. 15 minét trok Nabi Isa, 15 minét sigohlom trok dajeue, trok Nabi Isa. Begitu trok Nabi Isa di kamat suboh, nyang dong imum inan dalam Masjid Aqsa bak watée nyan. Bak watée nyan pajan? Keu ukeue nyoe. Nyang dong imum limong boh watée. Nyan dajeue ka iwét-wét nalon nyoe, man keudeh gohlom trok. Allah Taala geupeutreun Nabi Isa bertepatan bak beungoh trok dajeue keunan. Lheueh iwét keunoe iwét keudeh, ka abéh iputa donya nyoe, keuneuk lheueh ijak bak Masjid Aqsa. Karena Masjidil Haram hana lewat, Masjid Madinah hana lewat, beudôh dajeue. Meunan nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, sehingga neubukukan lé para alim ulama melalui cerita daripada para sahabat, dajeue berpindah. Dia itu ingin menguasai Masjidil Aqsa. Trok dajeue keunan, ban lheueh seumayang. Ban lheueh seumayang suboh. Watée trok Nabi Isa ineuk kamat. Na ureuëng lam seumeujid, geukheun meutuléh lam kitab. Karena ureuëng nyoe geukalon jamé, tari that Nabi Isa. Nyan ôk geumantong basah lagée hi ban lheueh manoe beungoh. Dengan wajah yang bercahaya, tamu yang belum terlihat sebelum-sebelumnya. "Ya akhi, tafadhal alal imamah." Na ureuëng kheun, "Wahai saudara kami, silahkan menjadi imam pada pagi ini." Geujaweueb lé Nabi Isa, "Imamuka, imamuna, imamuka wa imamuna man fi amamaka." Imum lôn ngon imum droeneuh, uroe nyoe nyang dong ikeue jih. Ka keuh geudong jih Imam Mahdi. Lheueh seumayang suboh, ka seuleusai seumayang suboh, na ureuëng thok-thok pintoe i luwa masjid. Su ureuëng thok-thok pintoe. Masjid Al-Aqsa tak ngon uroe nyoe meupintoe jih. Teutôp pintoe nyan. Dan hingga geutreun Nabi Isa nyang sabé teuma jih nyan. Memang ka lagée nyan. Óh watée thok-thok pintoe nyan, ureuëng lam masjid peunoh. Ureuëng i likot geubuka pintoe, ban geubuka pintoe, ban geukalon. Makhluk yang paling ditakuti, yang mereka sangat menakutinya, kita sendiri. Tanyoe tapeugah-peugah, ya teuh keupada makhluk nyan. Dajjal. Tiba-tiba berdiri di depan masjid, bak pintoe. Paih geubuka pintoe, ban geukalon dajeue, pat geuteupeue dajeue, memang lagée dalam cerita meunan keujadian. Beudôh ureuëng, geusurak ramé-ramé, dajeue ka trok. Geugrob ureuëng u luwa seumeujid teulheueb di jeuneula. Nyang tinggai ureuëng dalam masjid geupeugah 9 droe, na nyang peugah 12 droe. Beudôh Nabi Isa neujak ukeue. Nyan keuh tugaih Nabi Isa phon. Ureuëng laén seutôt Nabi Isa. Óh watée trok Nabi Isa keunan, keunan bak pintoe masjid, ka trok u luwa. Dajeue ineuk tamong, gobnyan keuneuk teubiet. Bak ikalon na ureuëng neuk teubiet nyang hana plueng, ia trét dajeue lhée boh langkah. Langsong peurtanyaan, nyoe bék salah, nyoe bék silap-silap deungoe, bék teuka kupeugah ceurita nyoe ka tuwoe kuta bunoe, hana tuwoe kulom. Ha, nyoe bék lalée neuh. Óh watée Nabi Isa ka neudong ikeue dajeue nan deupon nyan. Ka tusalli? Ka lheueh ka seumayang? Nam phom? Peurtanyaan Nabi Isa bak dajeue, "Ka tusalli? Adakah engkau telah salat? Ka lheueh ka seumayang?" Ijaweueb lé dajeue, "Qad usalli." Ka lheueh. Nyan Nabi Isa geujak aju jih, ya trée aju-aju. Iteupeue nyan Nabi Isa, nyawöng jih bak ujong ôk. Hana ék ilawan. Dajeue óh watée phon trok ikeunoe, itanyong bak Jibril, "Siapa yang dapat membunuhku?" Geujaweueb lé Jibril, "Isa ibni Maryam. Isalah yang akan membunuhmu." Sigohlom dajeue meureumpok ngon Nabi Isa, nyan jaman ijak-jak. Dan hana ibayang jih, hana geupeugah lé Jibril, pat meureumpok jih ngon Nabi Isa. Nyang keujeuet, nyang seulamat-seulamat bak dajeue, meunyoe teukeudi dajeue itu biet tiba-tiba, nyang seulamat bak dajeue ureuëng hana tinggai-tinggai seumayang. Meunyoe geutanyoe ureuëng tinggai seumayang, si geutanyoe ureuëng ikot phon. Geutanyoe jak phon. Naudzubillah, pusoe-soe keudeh. Geutanyong lé Nabi Isa watée ipeugah ka lheueh kuseumayang. "Liman tusalli?" Kapeugah kah ka lheueh kaseumayang. "Liman tusalli?" Keu soe kaseumayang? Nyan barô iteupeue lé dajeue. Nyan kabit iteupeue, nyoe Nabi Isa. Karena itanyong lé dajeue bak Jibril, "Meunyoe memang Isa nyang tukang poh lôn, bagaimana aku bisa mengenal Isa?" Geutanyong lé Jibril, "Pakon mai kah peureulée keuneuk turi jih?" "Hai meunoe kujaga droe ku lah." Geukheun lé Jibril, "Isa, dialah orang pertama yang menanyakan padamu tentang salat lima waktu." Meunyoe ka trok ureuëng teumanyong kah ka lheueh kaseumayang, kah na kaseumayang, meunyoe ka itanyong masalah seumayang kah, nyan keuh nyan Isa. Man saboh donya iwét-wét, ka trok keunoe meulasah blang ijak. Hana soe tanyong ka lheueh seumayang. Meulasah dayah. Nyoe meulasah dayah. Meulasah blang, meulasah dayah. Idong tuka-tuka tapi. Hom puoh blang, puoh dayah, hom dayah blang ju. Karena ikalon hana soe teumanyong aman ijak. Watée geutanyong ka lheueh kaseumayang, ka ijaweueb, keu soe kaseumayang. Hana iteupeue jaweueb lé. Inan lah beungéh Nabi Isa. "Ya la'in, qad la'anallahu alaika. Wahai para pengkhianat, wahai dajeue terlaknat, kah laknat Allah. Liman tusalli, kapeugah ka lheueh kaseumayang, keu soe kaseumayang, wa anta tad'u linnasi ajmain. Engkau mendakwahkan bagi semua manusia, engkau adalah Tuhan yang menciptakan segala yang ada. Ya la'in, qad mata fi hadzal waqti. Kamu akan mati pada hari ini." Geucok peudeueng lé Nabi Isa geutak, nyan inan maté. Maté dajeue di Palestina. Lheueh maté dajeue, aman nanggroe siat. Na prang bacut sapat, nyang ka murtad peutobat balek. Nyang tem-tem tobat, nyang hana tobat geuprang keu lé. Islam harus teudong sampai ujong dunia. Sampai mata uroe teubiet rot barat, Islam beuteudong. Ka. Tiba-tiba lheueh nyan, hana treb aman, iteubiet Jut Majut. Kana tadeungoe tanyoe Jut Majut. Bahkan na dalam lagu Aceh, Jut Majut ikurek gunong ineuk tamong dalam donya. Memang beutôi Jut Majut nyan. Na Jut Majut, na. Toh bukti na, na geupeugah dalam Al-Quran Jut Majut, na. Pat geupeugah? Lam Quran pih na. Bak pat geupeugah? Bak surat Al-Kahfi. Beurita dalam Al-Quran, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Sesungguhnya Jut Ma'jut itu adalah makhluk yang luar biasa kuat. Dia akan menghancurkan segala peradaban yang ada dalam dunia. Yufsiduna fil ard. Peue tugaih Jut Majut? Jih akan dipanco asoe donya. Karena brok akai, karena Jut Majut ineuk panco donya, watée nyan keuh masa Raja Zalkarnain di ateueh izin Allah deungon cara nyang geupeurunoe lé Jibril, geucok Jut Majut teungoh teungeut, geukurong dalam lungkiek gunong. Dubural hadid, geugleng beusoe. Treb-treb teungeut i Jut Majut. Nyan ibeudôh éh, barô nyang mita amphon. Dub na le seumajoh. Le. Geukurong jih kan le seumajoh. Meunyoe ipajoh ôn kayée geutanyoe nyan, meunyoe keunong lidah Jut Majut, keunong jaroe Jut Majut bak kayée, nyan bak kayée nyan angoh ukeue-ukeue brok, meuracon jaroe jih. Ibeudôh Jut Majut watée ka troe jak jieb ié lam krueng. Kan habéh ié krueng, tho. Nyan ban teuuem. Geukheun treuk mufsiduna fil ard. Beudôh Jut Majut, beudôh Jut Majut, lheueh éh inan geukurong. Lheueh geukurong, hana jaga-jaga, tapi hana iteubiet. Pajan iteubiet? Singoh, óh watée ka trok Nabi Isa meunyoe geupeugah dalam Al-Quran, dia itu akan keluar setelah dia mengatakan, "Insya Allah besok pagi gunong nyoe ka tembus." Nyan ka lheueh teubiet lam donya, bak akhé donya singoh, ka na jih u luwa, ipajoh peue nyang na. Hana iteupeue pajoh lé, ijak pajoh binatang. Óh watée ka abéh binatang, ka ineuk pajoh ureuëng. Watée nyan keuh teurancam ureuëng nyang beriman. Peurintah Allah bak Nabi Isa meulalui Jibril, "Cok ureuëng mandum, wahai Isa, pakat ureuëng nyang beriman." Bawa mereka kepada tempat yang aman. Ho lôn mé keunoe. Ajak mereka ke Bukit Tursina. Geucok ureuëng mandum geupeuék ateueh Bukit Tursina. Pat Bukit Tursina nyan? Nyan keuh bukét nyang tanyoe deungoe, nyang teumpat geumunajah Nabi Musa baroe jih. Nyan nyang ka geutuléh.